Bonsoir, merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition en ce samedi 20 mars 2021. Voici le sommaire. Une septuagénaire sous le choc après avoir été victime d'un vol à l'arraché en pleine rue vendredi à Pointe-aux-Sables après ses emplettes dans un supermarché. C'était sa première sortie seule après la mort de son époux. Vous l'entendrez dans ce journal. Le Mauricien, le docteur Mahen Ramlall, a été élevé au rang de chevalier de la Légion d'honneur en France à titre posthume, un an après son décès de la Covid-19. Sa famille se dit reconnaissante envers le gouvernement français. La nouvelle cargaison du Covaxin sera utilisée à partir de lundi prochain dans le cadre de la campagne de vaccination, annonce du docteur Zouberr Joomaye face à la presse ce samedi. Aucun nouveau cas de Covid-19 enregistré au courant de la journée. Affirmation du ministre Kalesh Jagutpal, le nombre de contaminations locales reste à 184. Première manifestation sous-marine au large des Seychelles hier. L'initiative revient à la jeune scientifique mauricienne Shama Sandoya. Objectif, protéger la flore marine dans cette zone. Je vous le disais au sommaire, une septuagénaire toujours sous le choc après avoir été victime d'un vol à l'arraché en pleine rue vendredi à Pointe-aux-Sables. Cette habitante de la localité raconte qu'après avoir fait ses emplettes dans un supermarché, quelqu'un l'a suivie et a arraché son sac qui contenait de l'argent, un téléphone portable. La valeur emportée est estimée à 8000 roupies. Cette femme de 74 ans que nous avons rencontrée raconte que depuis la mort de son époux, c'est la première fois qu'elle se rend seule au supermarché. Elle se dit traumatisée après cette mésaventure. Pas ar mwa koumsa la, mo sak ti dan mo lame, li ris mo sak. E mo'nn gagn sok enn kout, mo pa kone, sipa mo pou kriye, sipa mo pa pou kriye. Lerla enn kout, mo'nn panse mo kriye, voler, voler, voler. Li'nn bese dan, li'nn trap sa sak la, la mo osi mo'nn trap mo sak. Li'nn ris mwa, lite, lite. Lerla li'nn fons so lame dan mo sak, seki li'nn gagne, li'nn pran, li'nn gagn seki ena portab avek mo kart ATM. Li'nn gagn enn ti sakos, kouma dir? Wi, enn ti sakos avek mo kart ATM, avek ena 300 roupi. Mo bonom, toultan nou al ansam. Toultan nou al ansam, zame, mo dir kouma, mo pa'nn al tousel okenn plas. Aster li'nn desede. Aster mo pe al tousel, me mo abitie, 37 an mo res la. Kot mo kone ti pa pou ariv sa. Apre, akoz konfinnman osi, pena dimoun, enn dimoun pena, ni bis pa'nn pase de sa ler la. Li'nn vey mwa, mo krwar depi mo'nn sorti dan sekirite, pa ti ena personn lor sime. Kouma mo'nn vir kontour kot soz, kot stasion, lerla mo tann enn dimoun pe marse par deryer mwa, mo pa kone mem kot li ti ete. Lerla li'nn mars, marse, li'nn ale. Aster mwa mo lide pe dir mwa, li enn voler sa. Be mo kontign sime mem. E pre enn lakaz enn madam la, pre. Li'nn debout la, li pe get par lao. Be mo ti krwar li pe atann kikenn. E selman pa ti ena nanye ar li. So lame ti vid. Lerla li vinn lor mwa, li ris mwa. Aussi à la une ce samedi, le Mauricien, le docteur Mahen Ramlall, a été élevé au rang de chevalier de la Légion d'honneur en France à titre posthume. Le gouvernement français a fait un geste en faveur des soignants pour reconnaître leur travail titanesque et leur sacrifice lors de cette pandémie qui dure depuis plus d'un an à présent. Mahen Ramlall en fait partie. Ce médecin généraliste est décédé de la Covid-19 le 22 mars l'an dernier. Il comptait plus de 46 ans de service dans le domaine de la santé en France. Son frère à Maurice, Randhir Ramlall, se dit reconnaissant envers le gouvernement français. On est très heureux d'annoncer que mon frère, qui est décédé en Alsace, France, l'année dernière, victime de la Covid, il a été pendant 46 ans médecin généraliste dans la région. Quand il est tombé sur le champ de bataille, comme on dit, la famille est très heureuse, et surtout pour sa femme et ses enfants qui vivent toujours en Alsace. Je pense que c'est une bonne compensation pour eux, et on est tous très reconnaissants envers le gouvernement français pour cette décoration. Le vaccin AstraZeneca ne sera plus administré à partir de demain. Les centres de vaccination procéderont à l'utilisation du Covaxin dès lundi, annonce du porte-parole du National Communication Committee, Zouberr Joomaye. Lors d'un point de presse cet après-midi, il a expliqué que l'AstraZeneca est arrivé à saturation. Près de 100 000 doses ont été injectées. Le reste de la cargaison maintenant réservé pour la deuxième dose. Le vaksin Covaxin est un vaccin indien qui est produit par un laboratoire qui s'appelle Bharat Biotech. C'est un laboratoire qui est très connu, qui produit 16 vaccins, qui est exporté dans 123 pays. Et Mo bizin dir ke le National Vaccination Committee, ki momem mo prezide, e le komite siantifik du National Vaccination Committee, finn satisfe avek le dokiman prodwi par le laboratwar e laliteratir internasional ki le laboratwar finn prodwir nou, e zot finn met a nou dispozision enn letid de faz 3 e so interpretasion preliminer, kot finn vaksinn 25 800 dimoun e finn trouve ke le vaksin, li efikas a plis de 80 %. Seki vinn pez dan labalans pou ki le National Vaccination Committee avaliz sa vaksin la pou enn otorizasion pou dizaz irzan pou Moris. Nou kone osi ki Lenn inn rezerv sa vaksin la selman pou so popilasion e kelke lezot pei ami. E inn fini, a ler ki mo pe koz ar zot, inn fini vaksinn plizier milion de personn, inn depas le 15 milion de personn vaksine par le vaksin Covaxin. Le vaksin est sûr, le vaksin est efficace et le vaksin marche sur sertin varian osi. Nou kone ki l'OMS pankor avaliz sa vaksin la, me l'OMS pankor avaliz plizier vaksin. L'OMS pa'nn avaliz le vaksin sinwa, Sinopharm, Sinovac. L'OMS pa finn avaliz le vaksin Sputnik. Me n'empêche ki sa bann vaksin la inn deplwaye dan boukou de pei. Aussi présent à cette conférence de presse, le ministre de la Santé, Kallay Jagutpal, a précisé qu'aucun nouveau cas n'a été enregistré au cours de la journée. Le nombre de cas positifs enregistrés depuis le 5 mars dernier reste donc à 184. Cependant, sur les trois derniers cas enregistrés depuis hier, il a apporté des précisions, notamment que l'un d'eux est un habitant de Brisée Verdière. Zordi gramatin, dan nou kominike, nou ti osi anons trwa nouvo ka pandan 24 er, pandan yer, konbien ka nou ti gagne. Dan sa trwa ka la, ena de ki ti deza dan karantenn, enn la nou finn detekte li lor setiem zour, ek enn la nou ti detekte li lor 14em zour. Alor, savedir ki sa bann dimoun ki ti dan karantenn la, kan zot ti rant dan karantenn, nou ti fer zot premie tes, zot ti negatif. Apre, nou finn gagn zot pozitif. Savedir ki zot pa ena okenn kontak avek lakominote e zot pa finn transmet infeksion a lakominote. Nou finn osi gagn detekte enn ka dan enn COVID testing center, setadir a lopital Bruno Cheong, Flacq. Ek sa ka la, se enn abitan de Brisée Verdière ki trouv dan les de lil. E biensir, kan nou finn gagn enn ka pozitif dan sa rezion la, premie zafer, se ki nou rod so bann kontak, nou met an karantenn. Deziem kiksoz, ki zordi, le contact tracing, li finn al laba, li finn fer tou bann dimoun ki res pros avek sa dimoun ki'nn teste pozitif la, ek osi nou'nn fer bann random test dan sa vilaz la, pou ki nou kone eski ena COVID-19 parmi bann dimoun ki res dan sa vilaz la. Nous marquons une pause pub. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sur galaxy.mu, pas besoin de jour de sortie par ordre alphabétique. Vous pouvez acheter ce que vous voulez tous les jours. Samsung et galaxy.mu vous proposent une offre exceptionnelle, équivalent à jusqu'à cinq mensualités sur les Samsung Galaxy A12 et A31. Et si vous payez cash, l'équivalent est déduit du montant. Samsung et Galaxy vous apportent tout leur soutien. Achetez en toute confiance et en toute sécurité sur galaxy.mu et restez chez vous. Nous faisons le reste. Galaxy.mu, shop online, shop anytime. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, Fenn ek Sile, zenn vizion lokal. Inik otantik, made in Maurice, fer nou nam vibre. Cheese banane, mo akonpagn zot. Cheese banane, li sov zot. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel-la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou inn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazel-la, nou finn grandi ansam. Dans le sud du pays, le confinement ne freine pas les marcheurs. Ce besoin de respirer, de pratiquer une activité sportive pour se sentir bien dans leur peau et attaquer la journée d'aplomb pousse ces marcheurs de Plaine Magnien à ne pas délaisser le terrain. 6 heures pile, vêtue de sa tenue sportive et portant le masque, Chaloni débarque sur le terrain de foot. Elle est là pour un minimum d'une heure de footing. Quant à Rabin, lui, il ne rate pas sa séance de marche quotidienne. C'est sur conseil de son médecin qu'il s'adonne à cette activité physique. E nou dan enn moman de kriz saniter an se moman, me malgre sa, nou pe kontigne vinn fer mo lexersis lematin. Li bon pou lasante e kan res lakaz tout lazourne, zame pa gagn letan. Sof ki isi nou pe vini, me nou pa pe regroup nou. Touzour nou pe gard nou distans. Si zame ena plis ki kat, sink dimoun, donk nou retourne, nou rod enn, nou vinn swa lapremidi. Mo ena labitid vinn fer mo jogging la toulezour. Mo vinn matin, toulezour, 5 er, 5 er dimatin, mo fer 1 er tan. Me li bon pou mo lasante, mo oblize vini. E parfwa mo fer dan lapremidi osi, tanto mo vinn fer mo jogging, mo ekout mo medsin, mo vinn depans inpe mo bann lenerzi. Mo santi mwa bien, mem dan enn period konfinnman osi, mo pran kouraz, mo vini. Au chapitre des faits divers à présent, plus d'un demi-million de roupies saisies à la gare routière de Saint-Pierre hier. Un habitant de Trou d'Eau Douce, âgé de 27 ans, a été arrêté par l'ADSU de Rose-Hill. Il avait en sa possession plus de 750 000 roupies et deux cigarettes mélangées avec du cannabis. Le suspect sera poursuivi pour blanchiment d'argent et possession de drogue. L'opération a été menée par l'inspecteur Sivanandi sous la supervision du chef inspecteur Jagai. Et puis avant de clore cette édition, on vous parle de cette première manifestation sous-marine au large des Seychelles, organisée hier par la jeune scientifique mauricienne Shama Sandooyea. Elle a plongé avec quelques amis et sa pancarte dans l'océan Indien. À 24 ans, Shama Sandooyea entend porter la voix des océans dont la santé est primordiale, dit-elle, pour le climat. Mo aktielman avek Greenpeace dan Losean Indien, donk nou kot Sayadema la, nou pe fer enn expedision siantifik pou ki nou konpran inpe ki lavi ki ena lor Sayadema la. Donk isi, so siperfisi terin, li plis lerb marin. Ofet, kifer li inportan ki nou protez bann lerb marin, se parski zot pran karbonn depi latmosfer ek zot store li dan losean. Donk, li extrememan inportan ki nou kapav ena bann ekosistem ki fonksionn osi efikas ki sa. Donk, mo'nn finn fer enn protestasion isi dan sa ADEMA la, dan delo, pou sansibiliz par rapor a bann ekosistem ki ena isi, me egalman pou demann bann aksion konkre pou klima, notaman pou ki bannla protez sa lekosistem ki ena isi dan Losean Indien. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci de votre attention et bonne soirée à vous tous.